Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke sizawuthetha ke ngemeko ephuma pha ku-Sporting Director weqela leKaizer Chiefs pha uKaizer Junior Motaung ephendula ke imeko kaPitso Mosimane kunye ke noBenni McCarthy malunga nokuqeqesha kwabo pha iKaizer Chiefs. Uthi ke pha ke nako Kaizer Junior Motaung ngaba ke akanambeko xa enothi uPitso noBenni McCarthy akanobathatha iKaizer Chiefs xa kukho ithuba lokubana ke bangene kwiKaizer Chiefs. Waphinde wathi umfana omdala uyabarespektha kakhulu uBenni McCarthy kunye noPitso Mosimane ngomsebenzi abawenzileyo besezii-players kweli lizwe laseMzantsi Afrika. Waphinde wathi uyabarespektha kwakhona kwangokuba zii-coaches zalapha eMzantsi Afrika ngoba kuninzi abakwenzileyo ukuthe kakuhle, baneempumelelo ezininzi phantsi kwezandla zabo uPitso kunye ke noBenni McCarthy. Kodwa wathi ke uKaizer Junior Motaung ingaba indelo lenkulu ke xa enothi ene-coaches zimbini uKaizer Chiefs abuye athi ke uzawufuna icoach etsho public. Noko ingaba indelo lenkulu. Uthi umfana omdala okwangoku basaqwalasele kwezi coaches zimbini into yokubana ke umo wakhona zibheka kweliphini icala zizayithatha iKaizer Chiefs ziyibeke phi, ngoba kukho ii-plans nezizathu ezenza into yokubana ke kubekho aba baqeqeshi bobabini phaa kuqela ke leKaizer Chiefs. Wathi ke uKaizer Junior Motaung banento okanye ke banomlinganiselo abawunikwayo ababaqeqeshi ukubana okanye ke kunento abayithunyiweyo ke ababaqeqeshi okubana bayenze phaa kwiqela leKaizer Chiefs. Mhlawumbi kuthiwe ke mabayibuyisele eAfrika, yona mhlawumbi ke into abayithunywe phaa yiKaizer Chiefs. Utsho ke phaa uKaizer Junior Motaung esithi ke noko akanokhawuleza ke zindaba ziphendule zokufuna ukhowutsha ngoba ke basekhona ookhowutsha phaa kwiqela leKaizer Chiefs. Bebuzwa ke phaa nguRobert Marawa uKaizer Junior Motaung. Sifuna ukuthi ke thina ke ukwengeza kule meko yakho ke Kaizer Junior Motaung, nje kokuqala iKaizer Chiefs othi kangoku ayinabo okhowutsha, ungaphinde ubale abakhowutsha ababini uthi ngabaqeqeshi, ayinako abaqeqeshi. iKaizer Chiefs ihamba yodwa iphethe nje amadoda elala amabini ekuthiwe nje mawahlale phaa kulaa bhentshi ajongisise. Kona ayisingabo abaqeqeshi aba bobabini abangaqeqesha itimu enjengeKaizer Chiefs. Ewe ke kwezinye iitimu mhlawumbi ke bangangabo ke abaqeqeshi, kodwa phaa kwiqela leKaizer Chiefs noko abangabo abaqeqeshi. Okokugqibela ke noba ungenzeka ntoni kwenzeke ntoni, kodwa ke ucoach walapha eMzantsi Afrika andikhathali noba kuthiwa nguPitso, andikhathali noba kuthiwa nguBenni, andikhathali noba kuthiwa uneligi eziyi-20, kodwa ngeke bakwazi ukuyikhowutsha iKaizer Chiefs. iKaizer Chiefs ke yakhiwe phantsi kwesiseko sethi abaqeqeshi abasuka phesheya kolwandle. Nebhola leKaizer Chiefs linomohluko kakhulu xa ithe yasefomini idibene umqeqeshi ke okwazi ukuyihlanganisa. iKaizer Chiefs zimbalini baphulaphuli, ookhowutsha balapha eMzantsi Afrika bancama zange bakwazi ukuyenzela nto iKaizer Chiefs. iKaizer Chiefs kwa eli gama layo ze lidume liphakanyiswe ngabaqeqeshi ke abaphuma kumazwe aphesheya kolwandle. Umqeqeshi lapha eMzantsi Afrika banintsi bezama babuya nelize phaa kwiqela leKaizer Chiefs. Andiyikhuthazi ke le meko ke kaPitso kunye noBenni McCarthy phaa kwiqela ke leKaizer Chiefs. Mhlawumbi uRivero ke angakwazi uba impendulo phaa kwiqela ke leKaizer Chiefs. Akuseyam ndodwa ke baphulaphuli ke, nani ndingake ningene nitsho into yokubana ke niva njani, nize ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.